Wadidaw, lihat teman, di sini banyak tumpukan mainan berlumpur. Wih, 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 coba lihat, sangat berlumpur sekali ya mainannya. Ayo kita kumpulkan semuanya dan nanti kita akan cuci sampai bersih. Dan di sini sudah ada wadahnya teman-teman. Yuk langsung saja kita kumpulkan. Wow, ini seperti mobil truk sampah, berlumpur sekali. Wow, ini seperti tank baja. Dan ini sepertinya motor balap. Wow, ada mainan karakter juga nih. Widih, lihat ini sangat berlumpur juga teman-teman. Dan ini juga kecil dan berlumpur. Wow, ada mainan hewan ini teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Wow, ini apa lagi teman-teman? Wadidaw, lihat ini sangat berlumpur juga teman-teman. Dan ini seperti pesawat terbang. Ih, keren sekali. Wow, ada ini juga nih teman-teman. Dan ini kecil lagi dan berlumpur. Wow, ini ada mainan hewan karakter lagi teman-teman. Dan ini juga teman-teman. Nah, nanti kita bersihkan dulu ya. Dan ini ada roda 4 teman-teman. Dan ini besar sekali. Wih, sangat keren sekali teman-teman. Dan ini juga sangat besar sekali dan berlumpur. Nah, satu lagi nih teman-teman. Wow, ayo kita kumpulkan. Nah, mainannya sudah kita kumpulkan semuanya nih teman-teman. Ayo sekarang kita bawa teman-teman. Dan kita akan bersihkan semua mainannya. Nah, kita simpan di sini mainannya teman-teman. Dan lihat, di sini sudah ada air bersihnya. Ayo langsung saja kita bersihkan mainannya teman-teman. Ayo kita bersihkan yang ini dulu. Dan ini dia mobil odong-odong. Wadidaw, sangat keren dan bagus sekali. Yuk kita cuci lagi teman-teman. Kita bersihkan lagi mainannya. Dan ini dia mobil truk pasir. Wih, sangat keren sekali. Wow, yang ini besar juga nih teman-teman. Wadidaw, ini dia mobil truk molen. Wih, keren sekali. Dan ini besar lagi teman-teman. Ini apa ya teman-teman? Ini dia bus telolet. Wadidaw, sangat keren sekali. Dan kita bersihkan lagi yang ini teman-teman. Wow, ini dia pesawat terbang. Wih, bagus dan keren sekali. Oke teman-teman, kita bersihkan lagi. Wih, mobil truk keren. Wow, benar-benar keren ya. Mantul. Mobil truk tangki. Wih, keren juga teman-teman. Yuk kita bersihkan lagi yang ini teman-teman. Wow, ada singa. Wih, ada mainan singa teman-teman. Wih, keren sekali. Yuk kita bersihkan lagi. Dan ini dia tank baja. Wow, sangat bagus dan keren sekali teman-teman. Yuk kita bersihkan lagi teman-teman. Wih, mobil truk sampah. Wow, keren sekali. Kita bersihkan lagi teman-teman. Dan ini dia, ada hewan badak. Wow, ada mainan badak juga teman-teman. Wah, lucu sekali. Wih, motor balap. The outside line now, down into turn 1. Rossi surely will fight back on the brakes. Marquez is... Wow, sangat keren sekali. Mobil polisi. Wadidaw, keren.
Widih, widih, ada Ultraman. Wow, keren sekali teman-teman. Dan ini dia mobil balap F1. Mantul. Wih, mobil balap berwarna biru. Wow, sangat keren sekali. Mobil truk box. Keren. Wow, ada mainan buaya. Keren sekali. Wih, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Sampai jumpa lagi di video berikutnya teman-teman.